Masih ada hubungan pada diri aku. Ya tentu yang namanya sembara mau saudara ke orang lain ke diterima pada diri aku. Jauh dari Tegal Karang Tumaritis, Kang Udel, Kang Garing, Kang Cepot nyampe di Lawang Sari. Tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Ya, senyum ngomong Kang Udel. Kenapa Kang Udel namanya juga mau jadi nganten rada gugup. Ya terima kasih ya Turai. Jadi sebenarnya begini, jauh dari Tegal Karang Tumariti sampai ini di sini saya nyampe. Apa sebabnya saya nyampe? Sebab saya tuju. Makanya saya tuju, saya pengen nyampe. Saya masing-masing berhubung kecuali masak rebung setengah kali. Lu ngomong apa, Rey? Gak tahu. Ah, oh lah gitu atuh. Keur seriusnya serius, keur heureuy-nya heureuy. Maneh mah seriusnya heureuy, jeung deui heureuy. Mun ke akang nu ngomong, sia mah cicing ulah gandeng. Sia laki yang ngomong, kita kieu bener. Ayeuna kieu abdi teh minta dihampura tebih ke dieu teh mangga nyanggakeun. Umpami aya kalepatan. Lepatan-lepatan kan macem-macem benar. Yang benar atau ngomongin yang serius. Jadi begini, jauh saya dari Tegal Karang Tumariti sampai ini di Lawang Sari, saya teh mau ngelamar. Cuman karang mah gak bawa apa-apa, bang, yang lamar ngutang. Umpama nanti lamaran saya diterima, misalnya perempuan ada permintaan, Dendang Sari ada permintaan, ada wajar. Di samping permintaan, kan biasanya perempuan ada ke gudangnya. Kalau ingat ke gudang si Saman anaknya dulu waktu dilamar, emang kejadian waktu masih kecil, dia lagi ngupil, diomelin sama emaknya, akhirnya tuh nangis. Gue mau diem-diem, kata bapaknya, udah neng, ntar kalau lu ada milik jodoh lu, gua kudangin upil. Makanya dia mau upil seroda, payah calon biasanya teh nyari upil seroda. Oh, jadi tujuan diri sampai ini teh kemarin mau lamar. Yang namanya orang lamar diterima, ya alhamdulillah. Kagak diterima juga murun supaya ketahuan. Umpama ini mah diterima, pengen bulan dibetot. Pengen matahari dibetot. Jangan ketinggian apalagi kalau ngomong. Kan yang namanya omongan ketinggian atau dia percaya jadi kagak. Segala matahari pun betot. Jadi begini kau dia. Ada ini di Lawang Sari tega nerima soal lamaran, tapi yang diterima adalah soal sayembara. Arti lu reng sayembara. Sayembara itu ngakali ikan di kalenan pakai bambu. Eta mah bebara. Bebara itu yang dipakai perempuan. Eta mah bra. Brahma itu yang kalau kita pegang palanya nyeropot. Eta mah kura. Kura itu yang kalau ditarik melar. Eta mah kolor. Tambah jauh aja. Lah kolor mah itu yang gegaruk bae. Budi. Jadi sayembara teh kalau nggak salah perebutan. Apa kira-kira yang diperebutin Jaka Temilung? Ya syukur kalau emang diri sampai ngerti. Perebutan Dewi Endang Sari diadakan tandingan atau perlawanan. Maksudnya perlawanan, siapa-siapa yang bisa mengalahkan Jaka Temilung itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari ibarat makan terima makan, ibarat pakai terima pakai. Lah enak ini mah kawin sama perawan gak pakai modal, langsung jadi. Oh jadi oke, mau menang, mau eleh mentok. Oh jadi Jaka Temilung jadi palang dada ini kalau kata orang dulu mah iya. Kalau begini aja biarin saya dulu dah. Saya yang lawan. Umpama nanti saya yang lawan Jaka Temilung, terus hadiahnya saya serahin sama Kang Udel, boleh? Boleh. Kang Udel mundur dulu dah. Kang Udel kalau mau nyarap, menyarap kali daging udah diangetin. Biarin saya yang ribut. Ya kasih tahu tukang masak, bukan timbang daging aja kalau bisa mah bihunnya ongkoh. Jadi lu benar-benar mau ngebelain gua, Reng? Bela mati, bela nyawa. Terima kasih ya, Reng, namanya saudara mpok. Tuh, si Gareng mau segitunya bela sama gua. Bagian karena umpama gua jadi sama Dewi Endang Sari, sekali mah lu gua kasih ngintip. Jadi anak nu ngintip gini mah. Jangan nu pegawai mah, kade mana teh nala Gareng akang tungguan. Ayo, kita bela pati, bela nyawa di lebah ini, keluarin ilmu diri sampai coba-coba nggak coba kenapa? Perang sini jing jurudung begitu. Ayo, dawa. Sungguh-sungguh diri sampai rasa penasaran, aku mau tahu kemampuan diri sampai bertanya. Dawala teh bukannya tibang kemampuan Dawala aja, pengaruhnya sudah dengkul rasa lemes, tenaga rasa hilang, apa bacaan ilmu kuat lupa. Waduh, apa kayak pabrik musuh pabrik ini mah sependapat seketurunan. Cuman apa sama saudara aku kalau sampai kejadian punya laki tibang si Udel, apa yang diharapin si Udel nggak punya sepeda, sepeda aja. Aduh, Rama, Rama, tunggu pinjam mantri tewas. Rama, ada yang bisa kalahin Rama. Mengalahkan diri saya Rama ya kalah ya wis, mungkin wis anak jodohnya saudara sampai kita jadi palang dada, nggak terjadi apa-apa juga kudu bersyukur menyang Maha Kuasa. Siapa sih ngalahin diri sampean jangan terbilang ya. Kalau memang kalah pada yang lain sekali saya terima, cuman ini yang bisa mengalahkan diri saya teh si Dawala, dan gak mungkin Endang Sari kudu kawin pada si Dawala. Waduh, waduh. Cilok. Jadi yang bisa mengalahkan diri sampean dolo, yaitulah Rama. Kira-kira bagaimana menurut diri Rama? Kalau apa kejadian aku bebesanan sama Kokong Semor, ya apes-apesnya anak aku tibang punya laki si Dolo. Ya bisa emang saya udah gak ada kekuatan ini melawan Dewi Endang ada yang melawan si Udel. Sekarang bagaimana cuma tapi diri saya udah gak ada, nanti dibantu sama Rama. Rama bakal masuk ke garba sukma, di garba diri sampean. Rama yang bawa pengaruh, anak yang bawa tenaga. Jadi Rama teh bakal bersatu badan kekuatan pada diri kalian. Ya kalau memang begitu mas saya mau ngadepin si Dawala lagi Rama. Ya tenang, pikiran biar tenang, tarik napas yang dalam-dalam. Rama bakal masuk ke Gorbo Sukmo di rogo sampean. Mon, Somon, aku bakal ngebela. Togo bija mantri meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti jampe pamake. Menurut cerita, Togo bija mantri masuk ke garba sukma di garba Bapak Jakarta Timur. Bagaimana Rama? Rama udah masuk di garba sampean. Ayo maju lagi lawan si Odol. Apaan Rama? Lawan si Odol. Udel kali Rama. Mang, Mamang, assalamualaikum Mang. Semantu Mang. Sekolah nyebut mantu, diterima juga belum. Ayo maju lagi lawan ini, aku pengen tahu kemampuan ini sampai orang.